parfum des neiges et du désert. Je suis l'ange de la chute et je m'enfante à l'infini. Je suis mon propre mystère que j'ignore. Je ne suis pas une ruse, mais la fierté. Je ne suis pas une fierté, mais une prison. Je ne suis pas une prison, mais la tyrannie. Je ne suis pas une tyrannie, mais une Je victoire. ne suis pas une victoire, mais la fougue. Je ne suis pas une fougue, mais l'opportunité. Suis-je la prison incapable de sortir de sa prison? Elle est son propre mystère qu'elle ignore. Je suis comme toi. Toi, comme elle. Elle, comme moi. Je suis la déesse mère et la déesse épouse. Je me suis ensemencée pour me perpétuer et être la tentation de tous les temps. La tendre dans sa violence et la puissante écrasée. Rebelle comme une grenade. Croyez-moi. Dans mon sommeil, j'oublierai. J'oublierai celui qui m'a régné. J'oublierai celle qui m'a nié et celui qui m'a tué. J'oublierai que j'ai fait le monde de mes cris et de mes forces. J'oublierai que je suis le passé, l'avenir et le présent. Si dans mon sommeil j'oublie tout cela, si je me réveille à l'aube sans hésiter l'imagination de celle que je suis, je crains d'oublier mon existence. Ne fais pas comme moi. Ne descends jamais la pente pas après pas jusqu'à atteindre le fond. Je suis celle qui trahit et dont les coups de poignard sont plus doux que leurs caresses. La lionne séductrice. Comment pourrait-il ne pas y avoir de déluge à chaque fois qu'entre mes lèvres verticales brille un sourire? La forte dans sa féminité et la douce dans sa force. Libre. L'harmonie entre la lune et le soleil. Il m'a dit que sans sa couleur rose, il est un mensonge qui se peint le visage de cendre pour ne plus éjaculer de sperme. Il m'a dit que sa prison, sa couleur rose est la prison de sa chemise pour devenir la prisonnière de son lit. Elle est sa semence féconde. Sans elle, il se noie dans ses larmes. Il m'a dit aussi qu'elle est sa déesse mère et sa déesse épouse. Elle est le cœur des secrets relevés sur les murs des maisons, le corps du frémissement étrange, le corps des pluies étonnées, le corps de la forêt enflammée par son bois. Elle est sa partenaire et non sa soumise. Je suis la créature égale et l'épouse égale.
Chez moi, les murs ont la même couleur. Est-ce parce que je déteste peindre? Est-ce parce que je n'aime pas les couleurs? Les murs m'étouffent. Ils me bouffent, me ceinturent et me rendent folle. Est-ce ma faute? Pourquoi je me sens perdue? Chez moi, les murs ne respirent plus. Faut-il changer la couleur? Faut-il briser la vitre? Fini les pleurs. Fini la routine. Je veux vivre. Je ne veux pas mourir. Oh, ma tamé, vous m'en voulez la tape de nion. Ah, mais vous m'en voulez la tape de nion. Pébou, pébou les mémos, pébou les mémos. Sopozo les, sopozo. Oh, ma tamé, vous m'en voulez la tape de nion. Ah, mais vous m'en voulez la tape de nion. Pébou, pébou les mémos. Sopozo les, sopozo, sopozo mémos. Oh, ma tamé, vous m'en voulez la tape de nion. Mais vous m'en voulez la tape de nion. Pébou les mémos, pébou les, pébou les, pébou les. Il y a celle qui droguait ses seins pour droguer ses clients. Celle qui accoucha tant qu'elle accoucha ses entrailles. Celle qui fut contrainte d'épouser son violeur. Celle qui versa de l'eau chaude sur sa rivale. Celle qui pensait qu'il suffisait juste de déchirer l'acte de mariage pour mettre fin au mariage. Celle qui passa sa vie à pourrir la vie à celui qui un jour avait pourri la sienne. Celle qu'on voulait vertueuse, respectueuse et silencieuse. Celle qui se sentait gibier dans un piège. Celle qui disait « fais quoi, je partirai ». Celle qui se tue un jour et se fuit pour toujours. Celle qui voulait à tout prix plaire.
Celle qui, avec son corps, changea un testament. Et celle qui était prête à troquer son travail pour le titre de Madame. Oui, madame. Yelan pension à pension mila. Ni trabungus. Yim no la makine la. Celle qui n'était plus que l'ombre d'elle-même. Celle qui ne vivait plus que voir grandir ses enfants. Celle qu'on déboîtait en plein bal. Celle qui disait Wakala, Waka. Celle qui se lève avant l'aube et se couche après minuit. Celle qui fut prostituée par sa mère. Celle qui se maria pour donner une chance à ses cadets. Celle qui empoisonnait son père qui abusait d'elle et sa mère qui se taisait. Celle qui déprima en se voyant vieillir. Celle qui préférait tuer les moustiques que faire l'amour. Celle qui recherchait un homme qui soit un homme. Celle qui ne comprenait pas, qu'on ne la comprenait pas, quand elle disait que son mari l'a violée. Celle qui ne sut de la vie que sa vie. Mon mari a la langue amère. Tu es bien méprisant avec moi au col depuis quelque temps. Tu prends des airs supérieurs. Tu me dis que je suis aussi bornée que ma tante. Tu me compares aux détritus du trou à ordures. Et qui est... Tu dis que tu ne fais plus de moi, que je suis comme ces choses inutiles qu'on laisse derrière soi quand on abandonne une concession. Et qui est... Tu m'insultes. Tu dis que je ne sais pas reconnaître un A. Cesse de mépriser les gens. On dirait que tu as perdu le sens. Cesse de me traiter comme la vieille cendre sans sel qui n'est plus bonne à rien, tellement on la malmène bêtement. Ok. Pardon, jamais vu quelqu'un arracher la citrouille. Écoutez tous, gens de mon clan. Je ne peux plus supporter les insultes de mon mari. Elles me font trop mal. Aïe. Sans cesse, il me dénigre, moi et ma famille. Il dit des choses épouvantables sur ma mère. Je ne sais plus où me mettre. Et toujours en anglais et sur un ton d'une arrogance. Il me dit que je suis bonne à jeter aux ordures et à noir. Il ne veut plus de moi. Il me traite comme si je n'étais pas un être humain. Il m'a dit que j'étais aussi sotte que les mouches où je posais sur un pot de pierre. Il est d'une grossièreté avec moi. Il me dit de ces choses. Mon mari a la langue aussi amère que les racines du lys lionneau, aussi brûlante que le pénis de l'abeille,
ou que la piqûre du calme. La langue d'Opol est aussi impitoyable que la flèche du scorpion, aussi meurtrière que la langue du frelon des buffles, aussi violente que les poisons d'une femme stérile, aussi puissante que le jus de la gourde, et qui est... Il est comme la poule qui mange ses œufs et qu'il faut enfermer sous une corbeille. Les yeux lui sortaient de la tête, on dirait les gros yeux noirs de la perche du Nil. Il devient mauvais comme une lionne qui a des petits. Une vraie hyène enragée. Il traite les Noirs de primitifs. Il dit que leurs coutumes sont le mal incarné, que leurs danses sont des péchés mortels. Ils ne savent rien, qu'ils sont pauvres, qu'ils sont toujours malades. Que lui, il est un homme moderne, un homme évolué et civilisé qui a lu beaucoup et de tout. Et qui ne peut plus vivre avec un être comme moi, qui ne sait pas faire la différence entre le bien et le mal. Il dit que j'ai beau avoir la tête aussi grosse que celle d'un éléphant. Ce ne sont que des os. Il n'y a pas de cervelle dedans. Il est amoureux d'une femme moderne. Il est amoureux d'une fille qui parle l'anglais. Quand je pense qu'il n'y a pas encore si longtemps, on allait s'asseoir ensemble l'un tout contre l'autre. Je jouais de la harpe recourbée en chantant les louanges de mon bien-aimé. Il me jurait qu'il aurait toujours confiance en moi. Je l'admirais de parler anglais. Mais Opol n'est plus amoureux du genre d'autrefois. Il est amoureux d'une fille moderne. Clémentine, elle s'appelle. Il faut la voir, la Clémentine. Elle s'est mise en tête de ressembler à une femme de cacalogue. Ses lèvres sont comme si on les avait chauffées au rouge. On dirait deux braises. On croirait avoir le chat sauvage quand il s'est plongé le museau dans le sang. Sa bouche est un chancre écorché, un ulcère béant, une vraie bouche de démon. Et elle se passe de la poudre sur le visage. Ça lui fait une tête aussi plate que celle du sorcier quand il se prépare pour la danse de minuit. Elle se répand de la poussière de cendre sur tout le visage et se coupe comme une corde, maigre, long, décharnée. Et c'est un pâle de malade. Mais pardonne-moi, Opol. Ne crois surtout pas que je vais dire des méchancetés sur la femme avec laquelle je partage mon mari. Ça me fend le cœur, c'est tout. Quand je vois Tina. Oh, je ne dis pas non. Je suis un peu jalouse. À quoi bon mentir? Nous avons tous des petites crises de jalousie. Elles arrivent sans qu'on s'y attende, comme les esprits de la fièvre ou les tremblements de terre. Ces gens sont tout ratatinés. Ce ne sont que des replis de peau desséchée. Vous savez, c'est mieux qu'on fait avec de l'ouate. Marie marche comme si on lui avait pris son ombre. On n'entend jamais ses pas. On dirait qu'elle sort d'une longue maladie. En fait, elle meurt de faim. Elle ne mange pas. Elle a peur de grossir, paraît-il. Elle dit que le docteur lui a interdit de manger. Une belle femme, n'est-ce pas, doit être aussi mince qu'une femme de catalogue. Et quand elle marche, on entend craquer ses os à cause d'Africa. A-t-on découvert le remède contre la soif? A-t-on découvert le remède contre la faim, contre la colère, contre la haine? Dans la saison sèche, le soleil brille et la pluie tombe pendant la saison humide. La femme cherche l'homme et l'homme désire la femme. Une femme jalouse
Si elle est jalouse, c'est qu'elle est lente, paresseuse, obstinée. C'est qu'elle est froide, faible et maladroite. Je n'ai rien contre la femme avec laquelle je partage mon mari. Je n'ai pas peur de la concurrence.
Je ne suis pas une femme timide. Je n'ai peur de personne. Et il en faut beaucoup pour me démonter. Je sais très bien qu'on ne fait pas le mal quand on pose des questions. Je ne me laisserai pas impressionner. Mon mari a étudié à l'université de Makerere. Il a lu beaucoup. Il a lu de tout. Mais si vous lui posez une question, il vous demande pour qui vous le prenez. Tout de suite, il se fâche et se met à vous regarder de haut en disant que vous lui faites perdre son temps avec vos questions. Il dit que mes questions sont des questions sottes, des questions typiques de filles de la campagne. Il me traite comme si j'avais la maladie du « ne me touche pas ». Il dit que je salis ses draps. Il trouve que je suis affreuse dans mon costume de danse. Mon mari dit qu'il ne voit pas à quoi je suis utile. Jamais il ne plaisante avec personne. Il dit qu'il n'a pas le temps de s'asseoir près du feu le soir. Écoute, Okol, le temps n'est pas quelque chose qui diminue comme la bière dans le pot quand on l'aspire avec une paille jusqu'à ce qu'il n'y en ait plus. Le temps ne se termine pas comme les légumes dans un plat. Okol se moque de moi parce que je ne sais pas les noms des lunes. Il m'a dit que je n'y connaissais rien en hygiène, que je ne savais pas m'occuper des malades, que je ne savais pas à quoi sert la quinine, que jamais personne ne m'a appris ce qu'il faut faire pour éviter les maladies. Il est contre les prêtres de vin et les acholiers qui soignent par les plantes. Il dit que ce sont tous des menteurs. Ils se paient la tête des imbéciles pour leur voler leurs poulets, leurs chèvres, leurs moutons, leurs bétail et leur argent. Il me fatigue. Il parle trop. Il nous a connu d'injures, moi et ma famille. Lui, je pleure. Mon mari a beaucoup lu chez les Blancs. Il a lu de tout et tout à fond. Mon mari a les oreilles paralysées. Quand il entend la colle qui craque dans ses trous d'oreilles, il croit que c'est la musique des gens de son pays. Mais toi, Okol, tu es mon mari, mon maître. Tu es le père de ses enfants. Ah, gens de mon clan. Zane me voile yono nomu wama. Zane ni yono fofulu la mort d'un prince. Pleurons les cendres d'un grand feu. Cette concession est complètement morte. Okol, mon mari, la bibliothèque t'a rendu aveugle. Mais le prêtre ne va pas te guérir. Quand tu m'insultes en me traitant de fille de la campagne, ce sont tes grands-pères que tu insultes. Ce sont tes grands-mères et ton père et ta mère. Quand tu dis que je suis aussi sorte que les insectes aux joues posés sur le pot de pierre, c'est ton peuple entier que tu injuries. Okol, mon mari, le jour où tu as pris la hache et menacé de couper le tambour qui pousse sur la tombe des ancêtres, je plante ma main dans mes bras. Je vous tiens, je vous donne, et ma coupe ne se vide pas. Je suis rebelle et consentante. Je suis humble et orgueilleuse comme une nuage chasseuse. Je lance mes mots comme des flèches, et mes flèches me reviennent charger le froid. Je suis la malédiction de la malédiction, la désirée, l'adorée. Ma main est la clé du feu, la arme de l'espoir. Je suis celle dont on a volé, violé, ensorcelé. Ma main, un désir violent. Ma main, c'est vrai, pourrait déplacer les montagnes.
Je suis la prostituée vierge qui purifie le sexe de toute purité. Je suis la lumière surgissante de la terre. Mon corps multiple de l'illusion. Insolente, au point de rugir en criant feu. Je suis la prostituée vierge qui purifie le sexe de toute purité. Irrésistible est mon charme car mes cheveux sont noirs et longs et les miens sont mes yeux. Je suis à dévorer tout en restant intacte. Homme, tu t'agites pour beaucoup de choses. Douce dans ma Mais voix, une seule est nécessaire. violente dans ma voix. Je suis la lionne des égarés. Je suis là pour couvrir les soumises de honte et de régner à leur place. Je suis la femme égale et l'épouse égale. Je suis comme toi, La rose, la lumière, je suis comme toi, la belle, la lune, je suis comme toi, l'étoile, la lumière, je suis comme toi, la mère, l'épouse, je suis comme toi. l'amante, la princesse. Je suis Comme toi, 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 toi, comme toi, toi, comme toi, comme toi, toi, comme toi, comme toi, comme toi, comme toi. comme toi. Je suis comme toi. Pas d'autres propositions. À la messe, il y a